ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ Manipuri Audio Book ki maikaidagi pumnamakpu taramna okchari. Manipuri Class 10 gi Sahitya Nachom da yauba Ashangbam Minaketan Singh na iba Khongnang Hogaibi wari asi laubirasi. Wari asi hodringai mangoinana aibagi maramda samlapa kharadang pallabada Ashangbam Minaketan Singh ing sok 1905 da Wangkhai Ashangbam Leikaida poi. Kalikata Taibang Mahikolgi Ariba graduate amani Angang oina Hizam Irabot Singhagi Chepong Maitei Januda Seireng hapa hawi IA tamlingaida Seirengi Lairik ani Manipur State Textbook Standing Committee da thagati ani dudagi Basanta Seireng Thausil Kanglupna lauduna chahi kunlom Kalikata Taibang Mahikolgi Intermediate thaki Lairik oi Manipuri Khorirolgi anauba yawon singi khutmaba khorjai amani Sita Banbas Tonu Laijing Lembi Ramayangi wari khara Bharat Chanu Larol Mari Maitei Lairol Maitei Asem wari Ngangoi Pareng Bharat ki lon singi marakta Manipuri gi phampham Mahaki khorjai gi khuthani Meghnad Barda Kabya Taret chuba matang Lucreci Phamlanba Gitanjali Mahaki handok lairikni Mahaki Maitei Lonjel Lonmetni Mahaki ningthizaba lairik singdi Asaibagi Nitai Pot Asaibagi Jaivai Asaibagi Sairoi Bidayar Sibat Punsigi Saktam Masagi Punsi Wari Laron Ani Sanarik Pareng Asina Chingbani Ing sok 1958 tarukta Bharat ki Khorirol Academy mana Mahaki lairik Asaibagi Nitai Potta phangki Sahi simaktada Manipuri Khorirol Parisatna Mahakna Khorirol gi lamda tauriba thabak singbu ikai khumnaba oina Sahitya Ratna mingthon pikhi ing sok 1958 da Bharat Laingaki Padmasri mingthon su phangki ing sok 1910 da Manipur Taibang Mahikol gi khwaidagi wangba mingthon sisu phangki ing sok 1910 da Manipur Taibang Mahikolgi khwaidagi wangba ikai khumnaba honorary D Goja doctorate piki Khorirol ga mari leinaba sabha lupsingda masagi Khorirol thogal pamjabana tinjai aiba sigi top taba londa lei ariba anauba ataidagi lausinba amadi masana semjinba wahai kaya sizinaduna iba aibani ing sok 1910 da Aiba Ashangbam Minaketan Singh Taibang Pal Thadokhi Mahaki wareng asi Mahaki lairik ngangoi parengdagi lauthokpani Laubirasi wareng Khongnang Hogaibi Mi tenban ba mapuna mitamnai Mi kawi Mi pokpa numita mapuna nokphet tawjaki Malem khunban leipan yarani Aigi tik ngal puba ngamba yaure Malemi khutsem nungsang matare Haraw momon noktuna magi tik ngal suna khubam chawna mi mangonda mahakna kubikhi adubu angakpani miyoiba nangna kubi heiba mabu tankaw kawthoi magi poirei yengna chatuna malem leihong leichawna leitan paningai thorangbra haibabu ai haiba wakhalna mangoinana lamphei hekta machatli nahakse Lamphai rubada nahakna sathiba poloi kaya su thengnare adubu tanna hekta makau thoi nahakna onthokna su kaujanthi miyoiba nahakse chanbi heiba mapuni taibang mana lamphai rakpana magi pukning waki karam lumjum sige nahakpu sol ching nung u kaya khelli yungi makhoi mamaida yeknaidaba Warak lairik kaya chinaidaba khorjaina iduna thambi mahakna awabani napallaba malangpal nangdi hanna makta yengude phanawangi taibang nangi napal taibang kanagumbagi khuthanung u phanglaba hanna pai leirol chankhiba phawba thiduna handuna pai karina makhoidu migi khutphamni mi nangi napana masaruk ama maba yai Malang nonglam koiba nahaki khuthanung udi ui parude pagi suningude karina ai watpa nahaki ai chamningai ni pamui taibang nangna lamuk nakhiba
Mapugi khutha u marakta Sagolbandagi lamkhaida Tambul Khongbal Ongba u Goloi magi Hogaibi Singthanigai amani. Khongnang mangonda iriba mayek ahumgi waraklon ho kai bi Malem magi yaifaningai da khallaba Mapuna taibang oibana hakpu kari pautake tauriba pasilaw. Chinaidaba khorjaigi yeknaidaba lairikni adubu mayek kaya lana tariba. Ngasidagi chahi chani yangkhai khara kalle Maitei Kangleipungda ningthau ama panki mabu maidingu paikhomba haina koloinei. Mana kuman pungda landangai kuman chingkhong ongjabi khoiji mihul langlabi nuja ama magi saktam ningthiba ubada ningthau magi leimagi langam mayok oinagi purakhi. Makum matamna oiraklabada nuja mangonda mamom ama sathi. Mahak ase kumloinaba leirangum luna hena leipung phana chachaba angangni. Miyoiba phajabagi loyinni khayum magi nongdamna naising chalabi mamagi bibuk nungda leirang mana leimi tam naikon nungda satlabasu magi layong leita leisak leichuna mipum khuding gaunaragle. Leima ningthau makna irani haiba kaure leima konda maning tamna haina humna palagle phajabana oidaba karile. Ningthau asi mapari mamom sate ningthau likham phade khal leibak mawata masanau konda hunba maparina pibuk nungi chada sa lei. Ningthau magi mapari wangko ningthau asi hainingai leitana ningthijai panaidaba sakpamni. Angang ani asi thangmanaw mani wanggo ningthau na hallabada korau singbum kharadangni. Ani asi leima konda leima ningthaugi kabok oi hauminarakle. Kumban lanba hairang leirangna hairep leirek tanbagum nong manom ham chaurakle. Saisak sairol yamba matamni saithang ama laurakle. Nawa oiringaigi sanaroi angang anido mathot kabagina nungsi chana khoidaroi ongadore. Karigidi ondaningai le. Leirang oibasingna lahi athel langjaba khoimu oibasingna mabukpena thakjaba matam mana tingbangba malang magi malang chatni. Ngarangi angang anido ngasina nuja pakhang oiduna hairang heija minasi leirang leichin minasi haina wahau narakadore. Haganu malang chatna amani cheksinjau miram chatna amani punsi pikhamnagani. Nongma kauba nong Wanggo ningthau kuman chanu yengduna hairi. Wanggo ningthau Nawa malanggi sanaroi nahakbu ngasi isanaw haina wahauge isanaw nangbu tabara. Wanggo ningthau ay haki thamoy menda dum pambayna leirameno nahakti kanglamen ginapadi yaroidara hayuda. Kuman chanu nongtham thibi oibana manja haina paukhumba ngamkhidre ko waraunu. Naising chanbi ay hakni leibak waray thangani nawa nungsi sanaroi nuja aiki khongdaroi pai manung haganu hayeng nungsi nungkamna punsi pikhamnagani. Wanggo ningthau Sanaw kari nungi pai manung soinabage ngasi kauba nong pakhang ayna sariri karigumba nongda nungsi nangbu tharaba koraw magi kaptharang nongdon magi huntharang wayal chairak pisanu. Wanggo ningthau matam leiri hakinu leibak lonchat ningsingko mirang chatna kuman punggi sanai maitei nangi pungdana minai nangna kakpa ngambara. Miram chat adumakna kauganu leirang leipung phare phapade hairang haipung phare phapade malang chatta chumlabasu miram chatta lalagani tilan khayot nako namat yengba mityengna punsi pikham mangminnaba pamui. Nuja pakhang anido nungsi laija ichelgi khongbal nat kay yet ka oi leirang lonjin mina hairang lonjin mina leirakle. Malang magi manglam chat miram magi miram chat yengbra taujing pankre kuman janu khoiji mihun langkre kari thoklakaba. Leima ningthau tare awaba bandon lomnare karina animak leima ningthaugi thawaini adugi thakta angang maman khanglaba makhoini. Anidushu pibuk nunggi mitam liba angangshu amata mangba ngamdaba makhoini. Leibaki lonchat pankhay lanbadi yate laningai pangansu leite. Naiko longbi nupini adugi thakta nupa nupi animak yumban matam yaudri chahi kungi makhani. Leibak yengba leibaki yumban matam tangkak yaudauba kumja konggoi thatnari
ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯣꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯊꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯃꯅꯤꯜ ꯈꯤꯇꯪ ꯅꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯏꯊꯤꯜ ꯆꯪꯉꯛꯀꯅꯤ, ꯋꯥꯡꯒꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯝꯗꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯤꯛꯂꯝ ꯂꯤꯛꯈꯣꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯀꯪꯂꯩꯄꯨꯡ ꯀꯥꯡꯈꯣꯡ ꯆꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯈꯔꯒ ꯅꯥꯄ ꯆꯤꯛꯅ ꯄꯥꯎꯁꯤꯟꯅ ꯂꯤꯟ ꯃꯥꯁꯨ ꯁꯤꯅꯕ, ꯆꯩ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯦꯛꯇꯅꯕ ꯂꯩꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯅꯤꯅ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯈꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯃꯟ ꯆꯅꯨ ꯊꯪꯒꯥꯜ ꯆꯤꯡꯗ ꯊꯩꯈꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯡꯒꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯤꯡꯖꯦꯜ ꯂꯥꯡꯒꯣꯏ ꯆꯟꯈꯔꯦ꯫